Terkadang di saat sholat Jumat ada dering HP yang mengganggu konsentrasi kekhusyuan sholat. Apakah pemilik HP bisa melakukan gerakan untuk mematikan dering tersebut yang ada di lantai? Tentu saja boleh ya, tidak masuk dalam gerakan sia-sia kalau sesuatu yang mengganggu kekhusyuan. Dalam hadis kata Nabi SAW, diambil daripada hadis Bukhari, ulama narik hukum-hukum banyak di situ. Kalau seseorang di antara kalian sedang beringus atau tertahan lendir di tenggorokannya, maka dia boleh mengeluarkannya ke arah kiri tubuhnya agar tidak terganggu konsentrasi sholatnya, ke kiri tubuh. Dalam riwayat lain, jangan dia membuang ke arah depannya karena ada Allah di hadapannya, dan jangan dia buang ke arah kanannya karena ada malaikat yang sedang mengawasi sholatnya. Jadi dia boleh keluarkan. Kata ulama, dari hadis ini diambil sebuah hukum, kalau ada sesuatu yang mengganggu konsentrasi sholat maka dibolehkan. Di antaranya tadi mematikan HP misalnya. Makanya saya sarankan teman-teman sekalian, begitu mau masuk sholat di silent. Dan usahakan gini, kata-kata lupa itu harus hilang dari benak kita ya. Jangan bilang saya pelupa, nggak boleh. Nah, itu sugesti negatif. Enggak, saya nggak lupa. Emang gitu. Konsentrasi, coba belajar fokus gitu kan. Jadi enggak, insya Allah sebelum masuk memang ditanamkan dalam jiwa kita, harus kita kecilin atau hilangkan, silent aja kan itu. Getar juga enggak usah, nanti lagi waladhdallin getar di dadanya gitu kan. Jadi enggak usah, silent aja, memang enggak ada suara. Habis sholat kembali lagi, silahkan. Itu saran saya. Tapi boleh, hukumnya di sini boleh, yang ditanyakan tadi boleh insya Allah, selama memang itu ya tidak mengganggu sholatnya dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu minal hamd. Allahu Akbar.